Assalamu alaikum. Mog edde Borma ókkole añáráre dilor bútottu noforot goré de, tará ontorottú noforot goré de, yíanor zoriya tará añárar uore mane ki zalimi hórkot gorí faijjé de. Dilottú noforot goré de híbattún insániyot dúde uçí zagói. Uggúa insán hísabe ar uggúa maincóre insánor nozore soón de yían uddú uçí zagói diri. Berahamoti ói zagói diri. Kafer mucrik ókkolor bútore yó ekkán insániyoti asé, nái de no. Tarár bútore yó rahámot hoda asé. No táite buli tará keéngori tákito, torun óito. Buijjó ni? Insániyoti asé, nái de no. Tarárttu asé, asé, kintu tarár híyan ar dhikká di dóro na. Toi Islamor gán ar dhikká. Islamor gán loi tarár gán loi no bone. Te híyan ói diriba. Kintu insániyoti asé, nái de no. Añárar koumore zin zulum goijjé, hín insániyoti dilor maze no rakíyore berahamotir sáte goijjé. Uggúa háiwan januar uddá hono ekkán goríte bafe. Uggúa kuñurore, bilaire, ya ze hono uggúa jandar sisore, uggúa ze hono insane ze dórmo mani manok goi, ekkána gorí óile ki goré? Rahámot goré. Yían uddú no goré diya. Te yían buzá foribó tará honoilla noforot goré diyan. Tará añáráre. Yían óilde noforot, yían óilde hate speech. Mane ki uggúa koumore duniyar nizottún hóraf óiye de aró oinno maincóttu de hóraf gorí felon. Yían hénilla hodún noforot fori zaibói goi, ó báiyain, koumor uore bad nozor fori zaibói goi, añára koumore ekkán bálai gorí no faille nuksan kiyólla gorítam? Añára zedún nuksan ainní bekkún hotár uore ainní de. Practical ham goríyore, ham gorónor duara héddur nuksan no óiye. Cúde ziyán no yían hoiyí, no faijjúm de yían goijjúm fán goríyore, no goijjúm de yían goijjúm fán goríyore, héinla gorí goríyore baade sirif hotár uore añára zedún nuksan ainní, practical ham gorár duara héddur nuksan no óiye. Practical hame héddur nuksan aníbolla héddur ham gorí no fare diri dóro na. Practical ham nái añárattú. Practical ham héddur nái. Añáráre ó báiyain hítara noforot gorér de gorér, duniyar oinno koum ókkole noforot goríto. Bangali koum hóde hín añárálla hóraf hoiyé de hotá yían bicí bodda óiye. Hítara ziyán ufohar goijjé, ufohar yíanoré faldat tulí mafi sóibo, hoittó uzon bicí óibo. Onorár maa boin, one zetará dorot bon boniyor hotá hoór, hítararé sóolor hone zaga diyé hone, tarár jan baiccé hontarár usilar zoriya, hontarár zoriya, homasom liyas yían óile raká foribó. Hotá buzí ni? Héçe zonogonor de hókumot honó hotá no óiye Bangladecór. Ze hókumot aibó aiyók, ze sorkar aibó aiyók, añárálla gome gom, añára fottí uggúa gom. Allar waste zubanottún hotá hénilla gorí nelai no fare niki? Murubbi ókkole. Yá hotá yián fúni aré yián oinno ar zone fúnibo, ar zone ekkán hoi aibó, ar zone ekkán hoi aibó, ar zone ekkán hoi aibó. Hénilla utte utte óde tarár hone zaibo. Social media mazé Bangladecór intelligence ókkol furaiya asé, ó báiyain, onora hoi no faro. Hon hon group ot asé de añára bála gorí sini, hoi fari. Onorattú zodi sinte mone hoó hoilé añára sini, sinai di faijjum. Hon hon Bangladecór intelligence eçé goilla asé de. Rohingya social media mazé hon hon group ot asé de. Añárar ei group ot nai. No tákileyo kintu hotá baáre bóde manúic de asé. Hotá baáre mane clip yián ar mikká nize bóde fúnaibolla gom laiggé de clip. Héndilla baáre bóde. Hotá buzó né? Hono hoiyé de híbar uore ducconai gorí baár goríbo de no clip yián. Ar kiyóttu cúndor lagibo de, kiyóttu gom lagibo de hísabe baár goríbo de ar zone fúnaibolla. Ar noóile right ol asé nai, dinúa kuare diyé de no dehó, matro duwá ol asé diyé besarattu. Don, dorot bekkún hárai marai ar baade, honnán mazé zaiyóre baade sapperar, Óine? Ei yíantu táiyore baade hotár uore e duwá oñl asé de dinú oñl di félailo diya. Faitte buli aró ki ki dito hoó de, aré zan de di félaito Allah. Zan no dibo. Te baade, ó báiyain, etó tor buli no goijjó. Aró de asé elaka ye namó dara giyé. Te etolla hoidde yián onora sai, onora attack gorí don, onor hotá ziyán asé, hotá yiánor uore ekkán mocuwara diyé de, hotá yián faille thani félon bála óibo, oinno mikká no zaite, ar faille Allar waste oinno mikká no nizaiba. Ehón ek ek guruf or mazé ítara manúic ókkol midiyat dóilla asé. Jomuna News or, Jomuna News asé de, Jomuna News or midiya 500 guruf or mazé asé. Bangladecor midiya ókkol eriya, sorkari midiya ziín asé ín eriya. Onora hoi fare né? Ín hono saiya mazé tuñí kiyólla sino hoiba? Añí sini de, héçe asé de sini de ri. Héçe asé de sini de ín hone ainné, kengóri goille, yían añí hoi no fari. Saiya motto. Hotá buzón né? Yar baade, Mog edde Bormar dalal ókkol beca beci goille asé. Mog Bormaye foicá diyóre baade falot de hénilla tejjang ókkol beca beci Rohingyar guruf ma goille asé. Héçe zedún hotá hoiba hoó, ín ekkán no gorí, bekkún tará de asé ki gorér? Rekod gorér. Kintu basi basi yóre baade ze hotá loi nai mane ki Rohingyare fásai fare, ze hotá loi tará hári fare, ze hotáre bahana diyóre Rohingyare mari fare, hotá híinoré tará basi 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 yóre ki gorér? Mane ki, híinoré mane ki, luwar sunduk no, cunar ufar sunduk loiyóre baade rui beraiyóre raké de hotá híin. Rui beraiyóre raké de hotá híin. Etolla hoidde gurufot así de hísabe hoó for hók boinne Allar waste añára koumolla ekkán bálai gorí no fari hoilé, añár zoriya ekkán bálai no fari hoilé, añára Allar waste añár zoriya burai yó no ók, homaz hom héddur tole táki. Añár hotár duara, añár ze hono ekkánor duara. Hotá buzí né? Bout dhoilla bálai ham ókkol asé, híin goró. Romzan maze aiyér, farar maincóre, gorib gandare sáaijjo modot goró, foicá hori diyóre ba tará mane ki ruh bacó, ruh loi dua goró. Somaz ebadotor bútore endilla ebadot, yián ekkán bodda ebadot no, sób hamaito mone óile diya. Buzí né? Yar baade ar zattú zare gom lage, zattú zare bála, ze zare muhabbot goró, hítar dil, hítar mane ki dil kúci rakó. Yián mane óilde zin party support goré de bái, mane muhabbot goré de bái, onora ekhelasor sáte ze partyre support goriba, muhabbot goriba, hítarare ki goró? Age baraibolla kucíc goró, develop goribolla kucíc goró. Mane ki, golti solti hodin insan hasiyot asé, híinore islah goriyóre, sóir uore zaiyóre baade, mane ki, bála ham ekkán koumor bútore aiyé fán, koumolla faida óde hénilla ham, hénilla goribolla kucíc goró. Na bóle yián no deki, ó, ibar añáttu gom no lar, añí iba no sai, iba mula dañri loi félai de hénilla no. Híba gom ó óit fare, híba hóraf ó óit fare. Hotá buzón né? Thaimor uore gom ó óit fare, hóraf ó óit fare. Hóraf kiyólla ódde yiáno buza foribó, gom kiyólla ói no fare de yiáno buza foribó. Ar hotá ekkán lamba óileyo maf gorí diyo báiyain. Añí gurufot no tákiyum. Romzan baade incállah gurufot abar aile aiccúm, rakíle rakíba. Kintu Romzanor bútore mati no faijjum tákileyo. Hotá buzó né? Toi erada yián loi hotá hoiyí dibo. Kiyólla añára tákile gurufor mazé en no buzíba de ki manúic ín dore no mate de, ín nizam mari kiyólla táke, hono itara hono hotá lodde né, saiya mate dile mane yián aníba saiyo. Ar hotá fúni de ekká mani asé, har hotáttu ki aiyé, yián mutabek koumor hálot hoddúr bodoli aiccé, koumor nozoriyat buz hoddúr bodoli aiccé, hé? Yián ottú ekkán enilla ekkán andaz gorí fari de ki, alhamdulillah, añárar koum kamiyabir toworor zaibálla buli ekkán ki óiye, mane ki, asamit dahá zar hoiyé, asamit gorá za diri. Saidde ya koumor nozoriyat óite, buz óite, adot óite honekkánottún bodoli aiccé de éilla dahá no zar. Eháddan aiccé bodoli. Bodoli aileyó kintu bodola yían loiyóre eén buzí no faredde ki, yíanor duara koumolla faida óibo. Bodola uán aiccé diri, ze ziyán goijjíl, yá ekkán tók yían, yían cúri diyóre arekkán goródde éilla óiye diri. Arekkán no goillé, bekkán no gorí boi táki. Eén hoiyé, éilla eddúr táki dibo. Obinoi goríyore héndilla bála bála za asé, hotá hoi hoiyóre baade koumot bála manúic boniyóre baade eriya. Mane ki buzurgor dóilla goríyore hotá hoiyóre baade koumor dilor mazé ekkán bála acá dibolla yían no sai. Añárar hotá ziyán hoiyúm yá ekkanor mazé honó ki no fa, moza no fa, tita baade. Hotá buijjón niya? Hé hísabe añára hodún manúic ziín añárar dóilla asé, híinoré deiyó no fare de hodún asé manúic. Kiyólla? Añárar hotá moza nai de uá. Hotá moza no fa de. Buijjó niya? Titar mazé bitamin asé de yían hoi no fare de háli uá. Hotá buzón né? Kessú kessú biyaramolla bicí ufuar de ekkán hoi no fare de uá. Etolla modú di, sini di, bála gorí, zotottar mazé diyum, añí. Ó mare, ibá na jinis. Baade, íbaye zeén mone hoó hoi fare, zeénlla hotá hoibó hoók goi, gom lage. Tetalla hoiddé ó bái, faille añára oinno koumor hotá, nizor koumor hotá nize hoi. Nizor koumor bútore ziín golti asé, ziín durbol asé, ziín komzuri asé, híinoré añára tulí dóri. Somaz som. Yíanor duara ekkán gairot aibó, koumor bútore ekkán, mane ki, ziyán ói no fare de sis, yían óibolla buli ekkán kucícot aibó somaz som. Buijjó niya? Ar yíantu uggúa bái, murubbi sábe hoódde Daktor Yunus ciya fólana dasana. Ín húdu hotá né duniyar mazé. Te Arkan Army hoódde, Arkan, íte nizor nam nize dóredde hísabe hoódde ri. Ítara Arkanor giya hísabe hoódde noó to. Añára zeilla Ruáingga hoói, mane, añára Ruáingga hoói noné. Ruáingga buli hoói honó Mog Bormaye hoór né? Nohoór. Te duniyai zete ma Ruáingga hoódde hísabe, tarár lesá dile tará yó Ruáingga hoódde, Ruáingga nohoilé haré, haré né haré hoór, mane ki, foriso gorí nofaredde. Kintu haré hoódde, gasóre hoódde né naki bañcóre hoódde, en ekká sual óibo. Ruáinggare hoódde en hoilé tui buzí faredde. Ei hísabe Ruáinggar nam dóre de. Hotá buzón ni? Háribatte tará Ruáinggar nam nodóritou. Toi tará yó thaimor uore dóredde, hénilla hísabe dóredde ri. Hotá buzón ni? Ar Arkanor, añár de Mogor dormiyanor mazé ziyán mosala soler, héçe hone át diboi, muror mazé zaiyóre, hone zaiyóre baade héçe át golai diyóre át aiboi. Añáre hoi aiccé. Kerenzu mamalar mazé hone át golai diboi héçe. Tattú asé de hín uddá te hárai marai óre baade óre de añára dóilla ói zaibo motto. Há? Te uggúa duniyair mazé te uggúa businessman, tar hodún dá asé economy loiyóre, tar hodún business loiyóre, bout dóilla siyaña asé. Óine? Bout dóilla mane ki tattún bout zagar mazé tattú inor giya asé, taluk asé. Hotá buzón ni? Te hín, hínoré hárai marai óre añárar dóilla refugee ói zaito né? Hotá buzón ni? Tar arang ziín asé hín ki añárálla dháli félaibo né? Nodibo to. Íte hamot hodin táki faribo hín uddá híte antas, ítattú antas asé. Ham yíanor bol loiyóre zodi híte ó añárar dóilla laingar asé, nekára fán ói zaibo diri. Daktor Yunus hoódde hín bicí demak ola báiyain, íte uggúa advisor bóle hoór. Cinar mazé hoto bosór universityr mazé advisory goijjé. Hotá buzón ni? Héndilla bibinno decór mazé héndilla asé, bodda bodda, mane, giyar mazé, functionor mazé zai zaiyóre héndilla mane ki, elómdar ókkolor muúntu zaiyóre te bála bála héndilla insánor, insán tor hoilla torki óde, kengóri torki óde, kengóri insán nirafot táke de, héndilla hodún Hotáre te za asé fagai fagaiyóre cúndor goríyóre asé duniyar muúntu te za asé boyan goré de uggúa manúic. Hotá buzón niya? Toi héndilla manúic íballa hodún maincé átor tali mare, hodún maincé manúic íbar writing hoiyóre ekkuare Nobel Prize uddá faiyé. Héndilla uggúa maincóre tuñí uggúa maincé hotá hoódin háçer né, añáre ekká hoi aiccó sai, murubbi sáb, ó bazi, tuáñr foddór ekká hoi aiccó sai. Háçer né? Datti íba ki añár ki maar né hoi, bóinor né hoi de né? Keén hízor óiye de, hítartu fua hoó asé. Hítar fuain deikké no tuñí? Héen, keén duniyair mazé giya sára, duniyair mazé manúic hodin de asé, ebbere súa hara óile loi zagói foribó. Saiyó guccá no óiyo motta. Guccá no óiyo. Guccá óile buzíyum de ki, tuáñr bútore buz nái, tuñí aijjó gura, nabalek héen hoiyúm añí. Añár hotá loi guccá óile tuñí aijjó nabalek. Nabalekka maincé eçé balekka maincór talor mazé ere hotá hoónnan giya nái, laik no. Hotá buzón ni? Aró hotá cíko goi, kengóri hoó foré de yián. Héndilla no to, eçé nizor koume nizor uggúa hotá, faijjó óiye eri. Mane faijjó óileyo hotá hínor duara kessú maincór demak kúlibo to. Hotá buzón no hoóni? Hotá hínor duara bekkún onor dóilla óiye gilé goi. Añára hoiyót bor héndilla górot táikkum, héndilla hoót táikkum né? No to murubbi sáb, héndilla no to bazi. Hotá hín daile hon no golér, hín lojikot nái, hín Allar waste céñc goró, bála bála hotá hoibálla kucíc goró. Hotá buzí niya? Eilla siyasotor mazé fit ode eilla hotá ókkol hoibálla kucíc goró. Hoi hoiyóre ki goró, mane ki kuac goró. Eilla tasa mesa atikká aiyóre bade bambujja ene de asé. Ó bagor zagor mazé de asé, giya wa horgos goille fan, atikká intu goli untu bibbe dungu de de wa bagor do a mukki zagoi. Hotá buzí niya? Héndilla mikká óiyore de asé mucali, social media ma goli mucali zongoi yián no bái, ó bazi, anasu. Social media mazé asé de manúic hámuci táikke, bekkún mayusi táikke de, nizam mai táikke de, kiyólla hoóne sintaye demage ham no dedde. Ocánti. Etálla nizam mai táikke de. Assalamu alaikum.